Você varrendo lá que vê se tá todo moeta rafá. Aí é o perreno na faca leia. Vê se tá todo. Aí é quando faca moui, aqui tá todo. Mehe malohi oi poui. Pecua ne hiki, aqui tá todo. Que repuleanga, oho no aloofanga. Festa fa aia o kutau mauai ae huhui i hona taataa koe whaka mole mole o i ngāhi angahala. Aia kua me whaka mo ui a ki tau tolu mei he